Ini kita di Engkol-Engkolan mau menuju Sumbing. Ini sama partner teman. Terus itu yang di bawah ada mbak-mbak yang tas hijau sama mas-mas 5 orang. Tapi kabutnya itu wah banget gitu ya. Nih dilihat nih. Tuh kenceng banget kabutnya sampai gitu pokoknya. Terus di pos 2 tadi kita ngelihat pohon tumbang dengan kepala kita sendiri gitu. Kita di pos 3 di sedulur Pak Roto Gunung Sindoro, tapi keadaan badai nih. Goyang-goyang nih, goyang-goyang. Oh. Ini di luar ya. Itu di depan memang ada tenda, cuman ada teman ketemu di base camp. Kita terpaksa berhenti di sini. Rencana kita di Pestan. Ini di pos 3 Gunung Sumbing jam 6 pagi. Ini tenda kita. Ini tenda teman-teman yang lain sama yang ini. Di sini udah ada yang 2 malam. Jadi suasananya ya kayak gini. Pucuknya nggak kelihatan. Di belakang harusnya ya. Ini kita udah nyampe Pestan di Gunung Sumbing. Dengan cuaca yang mungkin bisa teman-teman di belakang kencang. Dan ini partner saya. Kemudian ada teman kita di bawah 2 itu dari Banjarnegara. Kabutnya itu ya Allah, kita jalan itu kayak terhuyung-huyung kena angin karena memang ini udah termasuk badai. Dan di sini juga katanya banyak sinyal. Itu kita di Pasar Batu. Ini pelangnya di belakang di Gunung Sumbing dan view-nya adalah Gunung Sindoro di belakang. Yo, keren banget. Ini kita hampir Watu Kotak dan badai udah berlalu. Kita lihat di belakang ada Sindoro, ada di sebelah sana itu ada Selamat, cuman nggak terlalu kelihatan. Terus banyak gunung di belakang. Ya udah kita nikmatin aja dari sini, nggak bisa direkord. Dan ini squad kita. Hai guys. Kita ini di Watu Kota Gunung Sumbing. Ini Watu Kotaknya. Dan ini Sindoro ketutupan. Sekarang itu ya udah zaman Android, tapi kenapa update status di batu kayak zaman prasejarah, bikin prasasti gitu. Aneh ya. Ini jalan menuju puncak dari pertigaan Warna Putih. Anginnya kenceng banget. Saya sempat bawa ini raincoat untuk nahan angin biar nggak dingin. Kita lanjut. Kita udah di puncak kawah. Kawahnya ada di sini. Ini sama yang di sini nggak kelihatan ya, nggak terlalu kelihatan mungkin. Yang jelas sebelah sana gitu. Kita sedang ditunggu sama teman sebelah sana untuk melanjutkan perjalanan ke puncak lainnya. Dan akhirnya kita udah di top Sumbing. Puncak Raja Wali sini ya? Raja Wali. Kurang tahu. Raja Wali kan topnya? Mungkin di atas ini. Tuh ada yang naik tuh. Di atas ini mungkin top Raja Wali. Cuman kita nggak berani. Jadi cuman sampai atas ini top Sumbing yang berada di atas kawah. Ini kawahnya. Dan ini anginnya kencang. Kita jalan juga udah tepar-tepar itu, udah oleng kalau jalan. Dingin badai.
Đây. Oke. Bro, say bro. Sini bro. Selamat. Badai masih. Dari kemarin. Oh, badai. Kita kedinginan, nggak kuat, mau lanjut. Kita memutuskan untuk turun dari Top Sumbing. Ini menjelang pestan dari atas. Anginnya kenceng banget dan kita berhenti sejenak di sini bersama dia dan teman-teman di belakang. Anginnya kenceng banget. Dan akhirnya kita udah nyampe pestan. Tapi kalau menurut saya ini bukan hanya sekedar angin biasa, tapi udah termasuk hitungan badai. Walaupun ya kalau kita jalan udah oyong-oyong dikit ya. Kita masih berempat sama teman-teman yang tadi nih di belakang, satu. Nih, wahnya satu lagi nih. Kita sedang berada di Enggol-Enggolan menjelang pos 3 Sumbing dan kita sedang menuju base camp untuk pulang setelah 3 hari 2 malam kita camp di sini. Super sekali. Disinilah tanjakan paling susah menurut kami. Wow.